Oke guys, jumpa lagi di channel Sinau Seru. Pada kali ini saya akan membahas bagaimana caranya membuat typewriter text effect di Filmora 9. Langsung saja kita masuk ke halaman Filmora 9. Lalu kita pilih media, sample color, color black. Kita pilih title. Saya gunakan title 41 ya. Lalu kita pilih advance. Kita edit, kita tulis typewriter. Kita edit teksnya di sini. Bisa mengubahnya, font, jenis fontnya, besaran size fontnya, warnanya, dan lain sebagainya. Saya coba ubah ke efeknya, efek dari fontnya. Selanjutnya kita pilih animasinya dengan cara klik animations, typewriter. Kita coba edit-edit tampilannya, durasi tampilannya. Selanjutnya kita pilih OK. Selanjutnya kita pilih media. Kita coba import audio dari typewriternya yang sudah saya download di audio library YouTube. Bisa kalian cari di sound effect-nya ya. Sudah, untuk tutorial typewriter text effect kali ini, sebelumnya jangan lupa subscribe,
channel Sinau Seru untuk mendapatkan tutorial video lainnya. Terima kasih.